So, da sin mer schon wieder. Deponia, Video 2. Mer wolle immer noch die Zahnberscht fange, gell? Alles, was mir mein Vater vermacht hat, ist diese dumme Holzkiste. Und dann hat er Deponia verlassen. Ohne mich. Gut, do geht's net, ne? Wie kann ich denn jetzt das, da hab ich Put, put, komm zu Papa. Mist, ich brauche wohl einen besseren Plan, um sie einzufangen. Waschmittel. Warum sollte ich da putzen? Da ist es doch eh dunkel. Das stimmt. Geh mal irgendwo runner. Aha! Vollgekrümeltes Sofa. Alter, das sin en Haufe Zettel do. Hopp, Zettel angucke. Du sollst nicht auf der Couch essen. Ständig finde ich Essensreste in den Ritzen. Na und? Ist doch gut. Ich wollt grad sage, also ich weiß net, was do los is. Da sind scheinbar noch ein paar Wasabi-Nüsse in den Ritzen. Ja, nimm! Aber ohne Behälter sammle ich die jetzt nicht auf. Ohne Be... Ah. Ein Behältnis. Da sind scheinbar noch ein paar Wasabi-Nüsse in den Ritzen. Achtung! Ah, leck doch emol. Sorry. Das geht jo. Ich schätze, die sind noch gut als Reiseproviant. Das kehrt. Mehr ist wohl nicht zu holen. Reicht ja auch. Genau. Do uwwe. Proviant, Pümpel. Kann ma das neischmeiße? Nee. Ich sehe gar nicht ein, warum ich den Abwasch machen soll. Toni hat darin viel mehr Übung. Mach endlich den Abwasch. Der macht sich nicht von alleine. Ja, das stimmt ja, ne? Ich lass es mal drauf ankommen. Ich sehe gar nicht ein, warum ich den Abwasch machen soll. Toni hat darin viel mehr Übung. Boah, was für eine Plörre. Ich sehe gar nicht ein, warum ich den Abwasch machen soll. Okay, do geht nix mehr. Toni hat darin viel mehr Übung. Die Kammer geht nicht mehr auf, seit die Klinke fort ist. Toni war sauer, aber ich brauchte das Ding für die Luke meines Ort-zu-Ort-Transporters. Der Apparat war schon instabil genug, ohne dass da Fliegen reinspazieren konnten. Ich bin nur kreativ. Keine Chance. Ich komme damit zwar in die Ritzen, aber ich habe nicht genug Hebel. Hebel. Das ergäbe sicher ein grandioses Allzweckwerkzeug. Ach, wer braucht schon grandiose Allzweckwerkzeuge? Ist doch was für Anfänger. Du hast schon wieder mein ganzes Essen verputzt. Stattdessen finde ich ständig irgendwelchen Müll von dir im Kühlschrank. Was ist eigentlich mit dir kaputt? Ich verstehe die Frage nicht. Guck mal, do, ne, ach, ne Socke. Wie ist die da bloß hingekommen? So. Zumache, weil die Grüne. Ich schau mal nach, ob ich was Nützliches in den Taschen finde. Ich wollt doch erscht Rechtsklick machen. Hey, da war tatsächlich was drin. Ja, was? Eine Socke. Cool. Also hab ich zwee, Alter. Geil. Mehr ist wohl nicht zu holen. Mehr ist wohl nicht zu holen. Reicht ja auch. Vor Tonis Hütte. Oh, Herdplatte. Do kenne mer was koche. Kalt. Gut, dann gehn mer do raus. Nein, ich habe noch nicht zu Ende gepackt. Ah, komm, dann gehn mer zum nuff un tun jetzt erscht mol alles nei, was mer net hen. So. Also, mir hän erscht mol Proviant. Proviant? Check. Check. Eine für sofort und eine für unterwegs. Dann haben wir Seitenschneider, warum auch immer. Check. Was fehlt noch? Es fehlt nur noch ein Paar Socken, Gott, nee. Die Zahnbürste, Seitenschneider, warum auch immer. Check. Proviant. Check. Und das war's. Jetzt müssen wir. Tja. Ich kann jetzt die nicht vergewaltigen mit dem Schweißgerät, ne? Nein, die Ecke war mal ein gutes Versteck, aber mittlerweile schaut Toni da als Erstes nach. Waschmittel geht nicht, Pümpel geht nicht, Topf mit Wasser. Und Wasabi. Warum sollte ich da putzen? Da ist es doch eh dunkel. Toni sagt, ich bin dran, das Bad zu putzen. Das ist einfach nur unfair. Sie ist nie dran. Dabei warte ich schon seit Wochen. Aber was gibt's denn da nicht zu pümpen? Ich mag kein sauberes Werkzeug. Das sieht dann immer so aus, als würde man nicht arbeiten. In der Tat. Da gibt es leider nichts zu pömpeln. Schade. Wo ich doch so gerne pömpel. Hä? Da ist doch gar nichts. Toni sagt, ich. Das ist einfach. Dabei warte ich. Boah, was für eine Plörre. Ach so, da ist gar nichts drin. Okay, das ändert jetzt auch nichts. Wie krieg ich mal Socke? Klar. Wasabi? Soll ich jetzt Wasabi zu der Zahnbürste? Was soll das bringen? Das wäre ein super Köder, aber ohne Falle total verschwendet. Falle? Keine Chance. Das Zeug habe ich gerade erst mühsam aus den Couchritzen gepult. So viel habe ich schon seit Jahren nicht mehr für was zu essen gearbeitet. Nein, das Zeug schmeckt nicht. Been there, done that. Ah, Moment, halt mal. Aha. Waschmittel mit Wasser. Und jetzt? Topf mit Waschmittel. Also ich bin schon näher. Warum sollte ich da putzen? Da ist es doch eh dunkel. Toni sagt, ich bin. Das ist einfach nur unfair. Dabei wart. Putzen. Ich sehe gar nicht ein, warum. Toni hat da. Toni kann ihre Sachen. Die Möbel putzen? Okay, ich meine, es sind Möbel. Es ist nicht so, als würden sie oft bei Regen draußen im Schlamm spielen. Das ist richtig. Ich sehe gar nicht ein, warum ich dir. Toni. Ich sehe gar nicht ein. Toni. Halt. Ich hab. Oh. Eine Falle. Sie verspottet mich. Na, warte. Sie verspottet mich. Na, warte. Ich bezweifle, dass ich. Das sind immerhin schon mal zwei, aber ich brauche ein Paar. Ich will ja nicht wie ein Idiot. Keine Chance. Das Zeug habe ich gerade erst so viel hab. Keine Chance. Das Zeug habe ich gerade erst so viel habe ich schon seit. Ja, klar. Und das mit dem? Ich bin zwar kein Experte, aber ich glaube, das ist tatsächlich Kochwäsche. Oh. Ich bin zwar kein Experte, aber ich glaube, das ist tatsächlich Kochwäsche. Schade nur, dass der Topf nicht kocht. Aha. Wir haben Zettel. Wir haben einen Brief gekriegt. So, jetzt stelle mer das Ding erstmal auf die Herdplatt. Tisch geht, gell? Kellerwäs. Halt, jetzt wollt ich Zucker verbrenne. Papier, nee. Und rein damit. Ich hab's gewusst, es geht. Und jetzt? Das wird eine Genugtuung. Ja, mach mol an, das Ding. Hä? Wieso? Echt jetzt? Echt jetzt? Nice. Ich bin zwar kein Experte, aber ich glaube, das ist tatsächlich Kochwäsche. Ja. Ernsthaft? Wasabi? Ich mag meine Wasabi roh. Ist so ein Tick von mir. Ja, gut. Autsch! Verdammt, das ist ja heiß. Da soll Toni noch mal sagen, ich tu nicht genug für den Haushalt. Kann nur so gehen. Nein, ich hab keine Hilfe benutzt. Holla! Die Socke hat sich verfärbt. Wer hätte das gedacht? Aber wo ist die andere? Klarer Fall von subtraktiver Farbmischung. Ich weiß überhaupt nicht, was ich mach, du, aber ich mach irgendwas. Wie krieg ich das Ding jetzt aus? Der Wasabi neeschmeiße? Ich mag meine Wasabi. Ist so ein Tick. Okay. Was ist das? Socke? Genug gewaschen, sonst meldet sich mein Ausschlag. Ach so. Ah. Wo is jetzt mei Gabel? Oh nee. Okay, ich hab jetzt eine Socke und ich hab Wasabi. Was, Wasabi mit einer... Keine Chance. Das Zeug habe ich gerade erst. So viel habe ich schon. Da soll Toni noch mal sagen. Autsch! Das ist ja. Der brennt doch schon. Okay. So. Aber das geht doch nicht. Nein, ich habe. Nein, niemals. Kammer. Die Kammer geht nicht mehr auf, seit die Klinke. Toni war sauer. Der Apparat war schon instabil genug, ohne dass da Fliegen reinspazieren. Alles verrückt, man muss alles probiere hier. Das darf jetzt nicht wahr sei. Ich hab keine Hilfe, gell? Das is... Ach, die Mausefalle, da is se. Nein, ich hab keine Hilfe, ganz ehrlich. Nix, ich hab nix gebraucht. Ohne den richtigen Köder wird. Ah, das darf jetzt echt nicht wahr sei. Ja, aber das, Kann das Mistvieh was erleben. Das spielt sich ja alles selber nei, ne? Und das wird immer, immer schwieriger. Put, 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 komm zu Papa. Ha, hab sie. Die wird ganz schön leiden beim nächsten Zähneputzen. Ja! Die kannst du dir mal durch die Arschritze ziehen. Sorry. So, ne? Jetzt hören wir nämlich direkt uff. 13 Minuten 40. Wunderbar. Nächster Teil kommt wieder. Ich danke euch fürs Zugucken, gell? Und weiter geht's. Servela.